Na amaingka seka a Bangsamoro, mama ka, ya nengka kaluma na pagidsan ka a mama, ulaika kal an'ami bal hum adal. Minuna ka pan sa asu. Magidsan bun namba, bakla enggu tomboy. Isa bu i nan. Na nia ba i kapembuat a virus a nia, kapembuat a tiuba. Sabap bu sa namba a manga taw. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Paganpaganayan sia na masla a kadsukur sa Allah, sabap sa pinagaus nin su manga umul tanu kanu nia ba a ulan-ulan u Ramadan. Upama ka ilen tanu su naipus a nia a Ramadan, na da tanu gaid makagkalini. Kagina nauma tanu na tiuba. Sampay saguna bu na nia, mau bangandam tanu pon sa COVID a. COVID a nia masumuget i nia man mawa. Nduken? Kagina aden antu a magamit pon ba nia ba sa election sa 2022, asal di makabutu i kontra ku, ka marakel i COVID u sekanian. Kadua, kadsukur tanu sa Allah, na u da tanu makagkalini kanu naipus a Ramadan, na saguna na takepen tanu i kagkalini tanu. Nduken madakel i manga taw a naipus a Ramadan na da makagkalini, na saguna ba antu a Ramadan na da bun makagkalini. Nduken? Aden bun kanilan i mipuasa, saguna di den makapuasa ka entu den silan bagiga kanu lingkab a kubur ian. Amaingka sekitanu a nakagaus, takepen tanu ka di bu pila-pila i manga taw a nia bu ba i mauli a kapuasa nian ka di pakagaus sa temundug antu a Ramadan. Ikadua a kapedsukur ku sa Allah na paganpaganayan i nia a kailay ku sa vice a nia, vice mayor sa personal. Alhamdulillah, indua tanu sa kabarakat a Ramadan i mapalalayun den salkanin su kapagagama, labi-labi den su kasapen kanu aurat. Ka manisan den mun i vice a nia sa u di makatendung na di ka magid i kanisan nin amaingka pakatendung. Nduken? Kagina pakapromote nin su kaisa-isa nu Allah a sinemugu kanu kapedsapeng sa aurat. Allahu Akbar. Paninta sa Allah mapalalayun den maya ba. Mudar maitu san i tu aden a di pedtendung. Kagina ka maitu na nia tu sa Ramadan. Katawan nu i Ramadan, batia nu sa Suratul Baqarah, ika-185 ka ayat. Ngin i pidtalu nu Allah: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس. Ulan-ulan u Ramadan, tig u Allah, i kinatulun kanu Qur'an. Ngin i maana nin? Amaingka mauma su Ramadan na anniversary na Qur'an. Alhamdulillah, ped-celebrate tanu saguna sa anniversary na Qur'an. Ugaid na upama bu ka gakuinta, na nia den ba i mapia benal a penggastuan sa tamuk na amaingka anniversary nu dalpa. Anniversary na Qur'an. Taman ka san ba i ukit a kagastun ka sa tamuk nengka. Ikadua, taman ka sa timpu na Ramadan ba nan i kanggalebek nengka kanu langun u galebekan a kasuatan nu Allah. Nduken? Amaingka ilen tanu su manga kamal tanu, aden kanu manga kamal tanu, ya masla i kagastu nian kanu anniversary nu dalpa nian kumin kanu anniversary na Qur'an. Masya Allah. Ka aden kanu manga kamal tanu, amaingka nauma su anniversary nu dalpa, penggastu sa milyun, aden antu na pedtawag pan sa artista asal na pakauma lu kanu dalpa. Pila i ibagenggay kani artista? Ilen tanu a. Kagina unu ka pinasia ku nu. Di ku magaga embitiala sa aden antu na pangentun ku su kamal nin, sabap i kadsabapan a kasibay nian kanu agama. Amaingka di talun su bantang, nduken? Ya nian talima na aden antu na pakasugat su galebekan amaingka di nian den makineg su kapembabantanga. Amaingka makauma i anniversary na dalpa, aden artista. Pila i sakataw a artista sa sakamagabi? 3 ka milyun. Amaingka bag-invite aku sa artista, aden down payment a 1.5 million. Amaingka mapasad den na ibagenggay su 1.5 million, 3 ka million, di aku den baginagkay. Enduken, da matun ku a kamal, amaingka mauma i anniversary na Quran. Ustad, kua ka i 3M a nia, ka anniversary na Quran saguna. Asal na makapamayapa tengka, di ku den intu baginagkayn, ugaid na ya bu importante, pegkayaten ku saguna u panun a nia i buntal a gkanggula na kapagagama tanu, mawatan pan i kontra a belusak kanu agama tanu, sekitanu bun mismo i belusak kanu agama tanu. Mauma i nia ba, aden antu a tawagen aku. Kasi anu pansisagiran a. Pidsan bu, aden antu a mailay nu mampapedia ka maug a penalingali nin. Abagayung aku mamagidsan taw. Da bun ngin i bibirayan nin. Ugaid na ngintu, kagina di nian kalinian a makineg su kadtalu sa bantang, na mawatan pan i kontra na agama, a di nin kalinian a makakamal su Quran, kapeg ka bun a Bangsamoro, apia su kakineg nengka kanu kabantang u Quran na di nengka kalinian. Ilay nu ba ka Quran ba i bantang a benal a kitab a. Ilay nu ba i Quran ka di nengka matun entain a author nin. Kena mana praliber na matun i author nin. Quran na da matun i author, enduken, lu sa paganayan na ayat i ngala na kua nun, Bismillahirrahmanirrahim, ya kua nun na su ngala a Allah. Apia nia ba nga Allah na ya maraksay kitu rito kataw, ka ya pedtalun na su Karnan. Tenan tu pe Karnan, ugaid a tekeren tanu sa Allah. Miuk su Allah. Udi insya Allah. Kagina Karnan, na di gayut su Allah. Kagina tig u Allah, "Laisa kamithlihi syai'," ngala Allah da pagidsan nin. Tig a Magindanaon, ya Allah na Karnan. Ay, taubat ka sa Allah. Enduken, Allah di gayut a Karnan. Karnan mapakay usalen ka sa pagidsan ka a manusia. Tig nengka bai, makagayu makabu karnan ka na wata. Ka ya pan di karnan a wata, aden kaluma nin, aden mun saguna da kaluma nin a karnan a wata. Sa ka-high-tech ka pan menem i nia. Na ngin i resulta saguna, pegkadakel su babay. Enduken, hadis, ngin i pidtalu nu Nabi, hatta takuna li 50 imra'atan li qaimil wahid. Di pan enggubat i dunya, ya tabia kadakel su babay, sa ya kadakel babay sa kataw a mama na 50 kataw i babay nin. Ngin i maana nin, kena pakagep i kapegkadakel a babay, kagina hadis. Ikadua, di kena pakagep i kadakel a babay, enduken, kagina babay na kadakel kapembata, ya pakagep, bakla pegkadakel inunta di pembata. Ponanan. Ponanan. Kapegkadakel di pembata. Makagep. Ay, tig saguna. Na. Anniversary saguna na Quran. Alhamdulillah, ha. Ino ba i kinadtalu nu Allah? Shahru Ramadan alladhi unzila fihil Quran. Da nin edtalua u kanu. Ya nin bu pidtalu ulan-ulan na Ramadan. Iganat den sa ikaisa taman sa kapasad, anniversary. Ku tinumpung bu u ngin i gay a kinatulun na Quran, aden sia ba sa lekitanu endu bu puasa antu bu ba. Pidsan bu a nia. Apia 11 ulan a papendayan sa leka, saulan bu i bangenin, aden pun mamisuk. Ka kemampun. Na ngin i resulta, ya pan berispitu i Kristian sa kanu agama tanu, apia sekitanu di tanu berispitun i agama tanu. Ngin i amar nin, madakel i matun ka tindahan a manga Kristian a sinulatan sa halal. Asal ipegkua sa simpati tanu endu tanu ba pakakan. Inunta na ilay nengka na pendagang sa timpu na Ramadan, endu den su halal. Ka timpu na Ramadan na apia su halal a kapegkan na pembaluin a haram. Enduken, ibamandu sa leka, amaingka makakamal ka, gemanat su Ramadan, ya nengka bu matika, keman na su leka. Enduken, su timpu na Ramadan, apia su leka na da nengka matika keman. Binaluy nengka a iniharam ka sa ginawa nengka. Ngin i maana nin, u gemanat su Ramadan, u mamikel ka, ya nengka bu matika, keman na su leka, di nengka matika keman su kanu madakel a taw. Amaingka ilayn tanu saguna kanu naipus a nia COVID. Minenggay si Duterte sa sape, gaga 5,000. Ya guna nakasampay sa lekitanu sa apat. Pait a benal. Madtalu nengka malipunget. Da problema u kalipunget, enduken? U bagimatayan aku nengka, alhamdulillah. Ari di pan ka inisigil aku nengka sa surga. Ikadua, seka na gitung gu seka minimatay, matay ka bu man. Yu ta bu guintayan sa gay a mauli. Brad, nia ka ren, pinatugan ka su ngiawa ku lu sa dunya. Ya importante kadtalu su bantang. Enduken? Labi-labi ren sia kanu kamal tanu. Enduken? Ginawa nu kapinasia ku nu. Katawan nu bu mangguna si Isko Moreno. Kapir. Kapir i namba a mama. Kena i na Muslim. Ugaid na ilen tanu kun ba. Guna makataban sekanin sa Manila, na masa sa lupa, ngin i kasela na lupa sa Manila, pila ka milyon i lupa. Ugaid na masa bun sa lupa, enduken, ini-donate nin a pamulubengan sa manga Muslim. Sa Manila saguna aden matun ka Muslim cemetery. Sia sa lekitanu. Makagaip. Ka ngintu ka ya den a katika enggula kanu dait a penggulan nu Muslim, na ngintu ka ya na katika enggula na kamal a kafir. Ka umana bu ka aden kamal tanu saguna, dumonate sa lupa 1 hektar, ipapagalar nin, ipatenga. Mapasad nin magalar, ipatenga, tawagen su manga kapitan, su manga taw, saguna i-balancing tanu su Muslim cemetery, ugaid na ngintu ka tinenga ku, kagina tenga belubengan sa manga taw a barasambayang, tenga belubengan sa manga taw di pedsambayang. Langun a nia ba i makadsambayang. Ka amay santu makabengi, makuwata silan i di tu pedsambayang. Ugaid na di matika na kamal enggula, enduken, tabia makasapulu tabia. Amengka enggula na kamal intu ba, aden antu na ya bun di makabeng, yu sa pamedsambayang na su kamal. Enduken, sa aku me bagitungen nu. Kagina ya katatapan sa kamal, ipedsenggay nian i belubengan nu pamilya nian. Sa aku i lekanu bagitungen. Na ilay nu a. Na kauma Ramadan saguna anniversary na Quran. Ya wata den intu i manga artista, ka di aku pakagaga yu. Sia menem sa ikarua. Penggastuan bun ba i nia ba. Ngin? Aden antu na bagumbal sa manga mutia. Mutia na naraka. Papegkaron su manga babay na bagilayn sekanin nu kamal. Ilay ka su kamal a pedtulig sa namba ka pedsepa-sepa. Ka endaw i makataban na patusen ku menem. Di ka ren kantur nin nakataban antu a mutia. Apia su manga consolation prize u da man makataban. Di aku makepeng sa kasela na sadaka. Kena ku ya pedtalu sa nia ipakasela nu i sadaka ku. Ugaid na nia ren ustu, u di ku ren kalini sa agama apia di nu bu ipapedtapi sa kami, i di nu benal kalinian su agama tanu agama Islam. Ka entu ba i consolation man antu, aden antu nggaga 20,000, 30,000. Nu saki, papangusiaten sa anniversary na Quran, ya bu ibagenggay 5,000. Ya ku bu katalima 2,000 ka tineg ku na inukit a di pun 3,000. Subhanallah. Bali mawatan pan i kontra, buyusaken nu agama tu, sekitu bun i buyusak. Ikatelu, di aku bagamung luya sa mutia, ka di aku pakagaga. Basi sisa katelu. Ikatelu, aden antu na dikena mutia bu i papegkuntisen. Aden antu a abeg a bakla saguna pinaamung pun mapagkuntis. Subhanallah. Ania ba na makagaip. Entu i pedtalun ku antu ngin i kapegkarakel inun tari pembata. Subhanallah. Maegen pedsapa i nia ba a manga taw, ngin i sabap nin, madelag saguna i kamal a dikena ya nin pedtatanggiten na bakla. Amengka bakaragian, ya pen-decoration na bakla. Ya pegpamandu sa kapendan sa bakla. Ya MC na bakla. Ya pedtanes na bakla. Apia ngin i kaikhlas sa kandua nengka, di taliman nu Allah. Enduken, aden anan manga taw amengka di tawbat na nged sekanin su mulka nu Allahu Ta'ala. Makalidu nia sa ginawa. Na nia ba galipungetan a. Ngin nengka si sagira mapagab na i kambitiala nia kanu bakla. Su Nabi na ya inindakwa ka apia na pangay. Ika pamana. Tuntahi ka. Ngin a kaya ku gay kam kuana. Nia ustu ustadz, rispitu ka sian ka manga taw bun. Uway, manga taw bun tengaw. Enduken? Brispitun sian inunta sekitu di tu nian brispitun. Enduken? Mapakay pedtuan sabap mimbuat i COVID-19 sabap sa namba a manga taw. Saki pedtalun. Batia nu sa hadis. Ngin i pidtalu nu Nabi? Khamsun idza ibtulitum wa a'udzu billahi an tudrikuhunna lan tadhharul fahisha illa fasha fihimut ta'un wal awja'. Da den kapapayag a medsik a galebek, kadsuga, medsik a galebek. La taqrabuz zina innahu kana fahish, medsik. Medsik su kadsuga, guna su madakel a benal i pegsuga, tig u Allah, mapambuat aku sa AIDS. Balimaw nanga. Katina den AIDS. Endu pun i AIDS, kinagsuga. Ino ba? Apia nangilay na menem sa gamut, asal pakagsuga bun. Kagina aden matun ka mambu saguna kami tabia, makasapu tabia. Amaingka Islamic Symposium, pedsulisit kami sa leka, kua nu i 5,000 a. 5,000. Ugaid amaingka makauma sa Davao, "Sir, aden anan babay manisan." "Pila?" "50,000." Binilang i 50 ka pasian nu pan anan. Ika ba? Ika ba? Amaingka kagsuga, pait. Antu ba nia maup a kapamuligay manggiginawa ku. Uway da ginawa nu ka pinasia ku. Na ilay nu a. Ngin i resulta? Amaingka su kadsuga ka napambuat su Allah sa AIDS. Da tu bun magaga sumapal, ka emban inisegan. Ngin i resulta? Napambuat paluman su Allah sa MERS. Sia bun intu pun sa kinagsuga. Da tu bun makadtaubat. Ka makin linunsanan. Panun, mama, matun ka den saguna i mama ya nin galinian na pagidsan nin a mama. Babay na babay. Na nampan ba ka pinambuat u Allah i corona. Ngin i sabap nin? Nasegan su kadsik a penggulan. Enduken? Amaingka seka a mama, ka ya nengka nalinian i pagidsan ka a mama, tanudi ka, ilay ka i asu. Katawan nu i asu? Pait. Pait. Nakailay ku bun sa asu a mama. Nakailay ku bun guna. Na ilay ka i asu a mama. Ka da matun ka asu a mama, apia pan haram den su asu, a ya nin kaluma na pagidsan nin bun a asu a mama. Ka apia pan a asu a mama, ya nin pangaluma na asu a babay. Na amaingka seka Bangsamoro, mama ka ya nengka kaluma na pagidsan ka a mama, ulaika kal an'ami bal hum adall. Minuna ka pan sa asu. Na aden san bagatu. Adi aku bagatu. Na magidsan bun menem ba, bakla enggu tomboy. Isa bu i nan. Na nia ba i kapembuat a virus a nia, kapembuat a Cuba. Sabap bu sa namba manga taw. Nanga ku makadtutu ka uway tu ku mbatya sa pagataw. Satiman pun sa maya a dalpa i sinemap sa nia ba kabuluan. Kanu nia pu sa nia a Jumat, ini-declare ian den sa entain i matay a bakla ka aden semambayang lun, bilanggun su langun a pedsambayang lun. Na saguna, ino pamana. Okay, saki menem i gauteg ka saki galipung tampeteg. Ka aden antu a, may di ka bagubag. Kagina di ku bagubag. Ita ba pakapagubag. Na bali anniversary saguna. Anniversary. Telu timan a nia a program. A nia den ba i tatap a pagkailay tanu amaingka anniversary na dalpa. Entu i artista. Entu i mutya. Entu i su manga bakla. Di kami makepeng sa namba upama ka ya embitialan i kasla nu sadaqah. Ino ba? Pakalidu sa ginawa. Ugaid na amaingka makauma su Cuba, tawag u pan si ustadz. Panun den a nia i ganggula ka maya? Na ilay nu. Ka nia ba a Cuba, nakauma ba nia sa lekitanu. Tabang u Allahu Ta'ala kanu manga taw a migkakataw. Enduken? Paganay-paganayan, pedsugu kami sa kasapeng sa aurat, marayag i babay semapeng sa aurat. Ya pan mauli na amaingka aden babay pakaniqab, mayanan den i ninja, ka pedtakurin. Guna makauma i coronavirus, dikena babay bu saguna i pakaniqab, ka apeg i manga mama pakaninja den saguna. Alhamdulillah. Bastante nia. Ilay ba i ngala nin a virus. Yang katalima may old, namba i virus, di. Nakajagari ngala na Christian enggu ngala na Moro. Ngala na Moro na bai. Ngala na Christian na ros. Guna makauma i Cuba, virus. Enduken? Kagina da den embidayan na babay na Christian enggu babay na Bangsamoro. Katalikadaw na babay na Christian na maitu bun ba i katalikadaw na babay na Bangsamoro.